La famille, nous tournons. Bon. Et bagayon j'en différent jodi à la, m'a kondi. Me dit que travail là pas qu'à camper, même si m'a kondi, même si m'gen l'autre petite activité que m'a réglé. Moi remè ba nou histoire yo pas qu'à camper malgré gade lem pas ba nou histoire yo et j'aime ta supposé ba nou ni mais m'a ba nou quand même. Bon, jounen jodi à la, an nou plogue ba moi qui bon nous parler là. An nou tourner Jamaïque, OK? An nou tourner Jamaïque. Ça que fait moi mais ba histoire Jamaïque yo parce que Jamaïque son petit pays qui bien belle, bien relax. Jamaïque son côté qui fait moi songer Haïti en pile et à cause de gens liés, vous comprenez, à cause de gens terre liés, gens environnement liés, belle l'eau, belle la mer, vous comprenez, bagay ça faut songer Haïti pays, vous comprenez? Bon. Et je ne dis à là, nous gagnons moins Kingston Jamaïque, Kingston Jamaica, OK? Et dans Kingston, normalement, l'heure m'rivé, moi toujours voulais pour moi chercher des activités pour moi faire, vous comprenez, m'a chercher des activités pour moi faire, m'a monter dans Google moi m'a chercher qui ça m'ta ka faire. Une nan bagay qui gagne en pile Jamaïque, c'est ça aurait les waterfall là. Vous comprenez, les eau de waterfall là veut dire que koto kon wè de l'eau yo ap sorti non tête mon, tombe en bas, non rivière ou bien dans n'importe genre lié, vous comprenez? Et bagay sous l'eau, modèle bagay ça. En bien, pendant Kingston nan je dis que qui te me chercher pour moi si me ka faire quelques waterfall quelques côtés qui pas trop loin m'ta ka aller visiter. En bien c'est dans chercher m'vinn joindre yon qui les Falling Edge Waterfall. OK, Falling Edge Waterfall là l'aime vinn checker pour moi qui distance lié avec côté mi dans Airbnb moi avec côté m'bralé a moi était 30 minutes 45 minutes on bagay comme ça 30 à 45 minutes qu'on dit de dire belle pas trop mal on connaît que Jamaïque moi pas toute machine c'est Uber que moi te prend c'est Uber me toujours prend ça veut dire mais pas trop mal et moi te gon petit partenaire qui sont Uber chauffeur te m'te fait contact ensemble avec prendre numéro et me dire quand si me pour me sortir m'a checker mais c'est ça me devine arriver faire me checker monsieur dit pas de danger, monsieur te me fait prier ensemble à monsieur, pas songer combien comme monsieur te demandé non. Me fait prier à monsieur pour monsieur amener moi dans Falling Edge Waterfall là. OK? Et c'est ça qu'a privé là où nous dans machine là, me voulait pour montrer nous comment parcours ailler, comment l'arrière, m'a parlé à monsieur. So we're taking this road, going up the hill, Stone Hill, Port Maria, Port Antonio. So if you were going to Portland, yeah, this is the same route that will take you to Portland. So the same route will take us to Portland. Okay, Portland. Yeah, I had scheduled to go to Portland, but things change next time. So the rich people live up here. Yep, a lot of rich people live up here. A lot of rich people. To live on any hill in Jamaica, you have to have money. You gotta have money. Because just to build a house, just get to all get, the bills to get up the here. Materials, Yeah. where you're building, yeah, is gonna cost you like 2 or 3 house price. So yeah, you have to have money. And when I say serious money, yeah, millions. Yeah. Fifth. Our Prime Minister lives on a hill called Beverly Hills. Beverly Hills, yeah, here in Jamaica. Yeah, we have Beverly Hills here in Jamaica as well. And the cost to build his wall was a very controversial topic when it happened. Je vais expliquer moi tant que dans monde ça yo côté n pralé là c'est mon LAJAN qui était dans monde ça yo parce que normalement soit fait caille dans monde ça yo c'est pas facile pour faire caille dans monde là à cause de monter matériaux pour venir faire caille là pas facile et ça veut dire faut qu'on gagne dans monde faut qu'on gagne comme dans monde la expliquer que le plus souvent monde ça qui dans tête monde ça c'est millionnaire vous comprenez c'est ça la expliquer moi et ça veut dire que n'a piqué nous pour aller. Alright guys, we are going up the hill. Stony Hill Road to the waterfall. Alright, this will be my first waterfall here in Jamaica. Yeah.
I've been to Dunn's River Fall, but that's not exactly a natural. Right. Is it natural? Well, it is a natural. They just yep. make it look nice, right? Yep, it's very natural. Okay. Very, very natural. As a matter of fact, any falls that you go to in Jamaica is natural. It's natural falls, right? You're not going to find a man-made fall in Jamaica. Okay, because I know you guys have a ton of them. Yep. There's a lot of them here. Okay. We have a river that runs right through the island. It's Okay. called the Rio Cobra. Okay. Yeah. So you will be in several different parishes. Yeah. And that the same river. Let's run right through All right. the different. But this one here is more. This is more. The locals more visit this one more here. The one that we're going. The one that we're going. Yeah. Well, to be honest, it's the first time I'm gonna go. I haven't been to this one. Oh my God. Yeah. But I can tell you there are a lot. So if I don't get to go this one, right, you must know there are a lot. There are a lot. Okay. Because most times you're gonna go to one that's probably more closer to you, or one that you're more familiar with. Right. Right. But when tourists come to Jamaica, they are the ones who actually find these places. These places, right? Yeah. People who are living here don't really go. They don't really try to find it. Right? Got you. Got you. That makes sense. To be honest, a lot of Jamaica's attraction are actually discovered By foreigners, yeah? Yeah. They come here, they are telling They you see that, these things, backpackers. Yep, they're saying that they go on Google Maps and they be scanning and they the find island. these things. And they're telling you that, hey, you know that you have a place here like this? And people be like, what? That's crazy. That's pretty much. Jamaicans, we don't really... That's funny. No, I get it, because you're here all the time and you don't really put... Yeah, you can pretty much go in there whatever time you want. Yeah, that's how it is. Yeah, pretty much. Wow. And us come here for a week and we try to do as many things as we can. I tell anybody, if you come to Jamaica, you do that. Try to soak up as much as you can. Yeah. Because it's an experience, trust me. It really is. You have people in other parts of the world that are there like dying to get a glimpse of what you're seeing with your eyes right now. Yeah. I'm telling you. Like, you see how we see, like, we have the hills and the mountains, and it's just like natural to us. It's not really important. Yep. I've taken people from the airport before who they've never seen. They're so fascinated. Yeah, with it. they're like, how is that possible? We don't see this where we live. Yeah. I'm saying, yeah, we see this every day. This is heaven to some of us. Yeah, it is. Trust me. And to be honest, air quality in the hills or the mountain is where much more pure. Right. There's not a lot of pollution. There's no factory, anything. So you're getting like natural, authentic air quality once you're up at this level. In the hill. Right. Makes sense. So houses up here would be, well, maybe not in the millions, but in a couple $100K, huh? Well, if you're referring to US, Yeah, US dollars. Yeah, US dollars. Yeah. And a matter of fact, it depends. You do have quite a few houses that are like $1 million, $2 million US dollars up here. Yeah. Trust me. So while we're going, I'm wondering if it could do a... Et yon nan bagay ke normalman moun ki ap viv nan peyi ya, gen de le lo ap viv nan on kote, le bagay la se por liye, se lor ye, ou pa ba l'importance. Ou pa kompren? Ou pa ba l'importance. Ça qu'il faut pas ba l'importance, c'est parce que c'est lor ye chaque jour. Ça que fait m'vin ap di nou ça là, c'est parce que les m'a parlé monsieur de waterfall ça là, me dit que m'de gon waterfall là pas boy ici là dans Kingston dans là pas trop loin. Et mais côté de lié ça, me dit al pas contre bagay comme ça, me dit la première fois le temps de bagay ça, elle pas jamais tendel. Me dit que me dit normalement c'est touristes sur les vini qui kon vini ka montrer l'on qualité de bagay que lui même pas jamais connaît qui te gagne dans Jamaïque là. Vous comprenez? Il dit qu'on a lui-même dans Jamaïque là, il pas contre côté ça, pas contre bagay ça. C'est les moun yo les Uber, les vini pour laguer moun yo. Li wal pour laguer blanc ça, pour laguer tout moun étranger ça yo. C'est là la connaît t'es gon waterfall là. Oh, a pas te gen tel bagay là. Ou pas comprendre? C'est dans ça lui-même gon paquet de côté, un paquet d'activités que vinn comprendre. C'est dans faire Uber dans laguer et visiter étranger qui voyager. Vous comprenez? So ça vient montrer que lui-même c'est Jamaïcain, il la vive Jamaïque. Il pas bay modèle bagay ça pas bay une importance al na fait de l'eau, al na waterfall, al garde une qualité de bagay monument, vous comprenez? Il pas fait modèle bagay ça yo. Vous comprenez? Parce que c'est dans pays allié, il pas bay trop importance, vous comprenez?
Et pourtant pour nous-mêmes, comme étrangers qui habitent dans le pays moun yo, nous bay bagay ça important, c'est comme ça nous enjoy tête nous, vous comprenez? Et c'est même bagay là tout m'te ka dit peut-être pour Haïti. Si grand pile monde qui Haïti là actuellement là, grand pile bagay qui yo pas ba importance. Vous comprenez? Que yo pas pral visiter, que yo pas pral faire, que yo pas bagay. Mais vient arriver quitter Haïti là. Yo al dans l'autre pays. C'est kounya là ou pral regrette. Gens que moi même ouais que moi regrette mon qualité de bail moi pas faire Haïti hein. C'est comme ça tout que yo même yo pral regrette gon qualité de bail que yo pas gen temps fait. Vous comprenez? Yo nan gros regret que moi gagné, pas dit qu'il m'a quitté histoire non mais yo nan regret que moi gagné, c'est que moi pas gen temps contre citadelle là, pas gen temps et tout département yo pas gen temps visiter vraiment ken dans département yo vraiment, c'est Port-au-Prince seulement me fait tout petit temps. Vous comprenez? Bah ça c'est bagage que moi regrette, c'est bagage que moi gain pour moi et avant que pour m'ta quitter ça pour moi aller pour moi faire expérience ça yo Haïti, vous comprenez? Et yeah. Bon, on tourne dans l'histoire. Ça veut dire que nous là, nous pour aller là, nous pour commencer à y comprendre route là, route là est vraiment belle, nice. By the way, now that you mention it, how many? Over 4 million a year. So if you have a country that over 4 million people is coming here, then why you'd say this is the worst? A lot of people do come here. Well, Jamaica. That's more than actual Jamaicans living here. I think it's 3 million, right here. You don't even reach 3 million. It's 2.8 million in right? Jamaica. And there's 4 million. Statistics. I believe more is there, but that's per what they yeah, about 3 and something, 3 something. But can tell me in the comments. But so there's more on a yearly basis. There's more visitors that come here than actual Jamaicans living here. Wow, that's cool stuff. And bear in mind, talking about Jamaicans that live here, you're not talking about other nationals. Other nationals that okay. So the population would possibly maybe be close to 5 million people. Oh, okay. So hold on. That number only for Jamaica, actual Jamaicans living here? I think it's for Jamaicans. Ah, right. Not for, okay. You have U.S. citizens living in Jamaica. Right, people from everywhere. From everywhere. Yeah. Right. Especially the Chinese and the Indians. The Chinese and the Indians. I see that. And the Indians are a huge population in Jamaica. I see that. So if you're gonna put everybody together, then I think we will be surpassing for me. Right. I was in Montego Bay. Right. And I had a homeless guy who was telling me, like he's homeless and but he lived in the US for a little while. And then he was telling me all these things, all these issues that we have with Jamaica. He was telling me something about the power, like the electricity, that it's owned by a Chinese company. Well, I don't know how true that is, but that's what he was telling me. To be honest, I know the company, the power company is not owned by by Jamaica anymore. Right. There's a share in the company. Okay. But it's not majority share. It's very minimal. Got it. It's not owned by the government, so it's owned by what we call private sector. So he was telling me a crazy story in Montego Bay, Go ahead. where there was a house on fire. Right. The fire department was like on the same street. Right. Like they could have just easily go and put it out. Right. But because they had the company had turned off the water in that area due to non-payments, the fire department had no water to put the fire out. That's crazy. Yeah. They really need to kind of work on that. If that's the case, no, if that if it's really the truth. But I'm just saying. That could be allegedly. I'm not sure. Yeah, that's what I'm saying. But you do have places in Jamaica where they're considered like you say ghetto or maybe very minimal living, not so humane. These people they don't pay like water tax or light or anything. So what they do, they steal light and steal water. So the water company they would turn off the water at a certain time. Right. They don't always have water. And then there's still places in Jamaica that are underdeveloped. So water is not yet there. Gotcha. So it's a little bit remote. So as a result, you still have people who maybe capture these land and build residence there and don't have access to certain amenities, right?
So it could be it could be cases like that, but I'm not certain exactly of the area. So and I don't have any factual information. So it's hard to like give you a definitive yes on that or no on that. You understand? Okay. So here's another question. Which the garbage, you know, can, the way they put garbage in. Right. I haven't seen any garbage truck picking up garbage. How does that work? Like, is there a certain day? Like, what's the process? So there is garbage truck. Right. No, of course. There are scheduling specific days. Right. For different areas. I don't know. Okay. Now here's the question: how does it work? It's the government that provides it. Do you pay privately? Like, what's the deal? The government. The government. You don't pay for it. Collection. Nice. The government responds for that. Absolutely. Entirely. Okay. Very cool. Depending on where you are, garbage collection is not the best. Depending on where you are. Some places are better than others. Got it. Got you. And I think you told me already about the school system, right? School is free. It's public school. You pay very little. You said okay. Te gon ti la pli, len te fek koman sa ale, te koman se gen yon ti la pli. Apre sa la pli a te vin kampe. Et m konnen que c'est non sorte de forêt que nous aller côté de l'eau ailleurs. M'te dit monsieur, mon cher, moi grand goût, en nous si nous t'a chercher un petit bail pour manger avant que nous entrions trop au fond. Si nous entrions trop au fond, nous pas besoin de manger. Monsieur dit OK, pas de danger, monsieur a dit me consacrer c'est manger pâté jamaïcain, ça yo, on est. Mon jamaïcain ça on mange en pile pâté. Et pâté moun sa yo vraiment, c'est pas pâté pas nous non. Vous comprenez? Moun sa yo pâté Jamayiken yo, nous connait comment lié déjà. Son petit bail jaune, il gon ti viande là-dedans, ça me pas même connait si c'est viande d'acadi lié vraiment. Parce que manger ou pas même vraiment prendre go viande pour moi même. Vous comprenez? Bon, il pas mal, nous aime pâté jamaïcain. Mais nous connaissons que et devant pâté, devant manger, ça c'est pour nous. Vous comprenez? Malgré Jamaïken, vous n'êtes pas d'accord. Mais ça, c'est à faire gade. Vous n'avez pas qu'à faire pâté ensemble avec. Pâté cordé par nous, hein? Maman. Je peux manger n'importe 5 pâtés Jamaïcains. Je vais goupi red. Nous avons chenette là, pas même bouchon chenette. 5 pâtés Jamaïcains, pas même bouche chenette là. Je n'ai pas besoin d'eau. Ok? Même quand mangeons seul grain pâté cordé, sortant de depuis c'est tout dans dame, tout net bouché. A dit qu'on différence, vous comprenez? Et puis on parle de goût tout. Pâté par nous avons toutes sortes de viande là-dedans, nous avons œufs, nous avons viande, nous avons hot dog, nous avons toutes sortes de bagages là-dedans, vous comprenez? Ça va être chargé lié. Bon. Those are the news consumers. Yeah. So they're just telling you out of precaution because they really don't know. Right? But let me tell you something. Air Force One doesn't just land in any country, you know that. So if Air Force One lands here and the Secretary of State comes here, normally that signifies something. Right. Just always think about that. Okay. You know, so don't let these people fool you. Read, research, pay attention to the videos that are the vloggers. Yeah. Gives you information. The vloggers will give you better information than the news. They're underground. Right. The news is just gonna give you what the news gives. Bad news. So you don't pay attention to the news. But sometimes you have to use like common sense. How much tourists come to Jamaica on a yearly basis? I wonder what that number is, by the way, now that you mention it. How many? Over 4 million a year? So if you have a country that over 4 million people is coming here, then why you'd say this is the worst country? A lot of people do come here. Well, Jamaica. That's more than actual Jamaicans living here. Exactly. I think it's 3 million, right? Here? You don't even reach 3 million, it's 2.8 million. In Jamaica. And those. Et bon mes amis, on nous tourne dans l'histoire. Bon, nous acheté pâté avant que pour nous aller dans waterfall là, Falling Edge Waterfall, OK? Et on côté que les Bowden Hills, OK? Bon, nous pour aller. Bon, ça qu'a venu arriver, moi je suis monde qui aime comprendre pays yo, comment ba yo fonctionner, moi même des local yo. Comment bagay yo yé, vous comprenez, pour expliquer comment le système pays a marché. Ça veut dire que je dois profiter, poser monsieur question là, pour me demander monsieur de l'école, comment faire l'école pour tout le monde marcher. Demander monsieur à faire de fatra, comment faire fatra yé dans Jamaïque, comment on fait fatra
m'a demandé monsieur de bagay healthcare, de bagay l'hôpital, l'homme malade, est-ce que c'est taxe prend sur vous? Et dans travail ou bien l'homme malade, c'est qui j'ont payé bill l'hôpital là, c'est qu'on va ça au marché. Somme tout profiter à poser monsieur toutes ces questions ça là, vous comprenez malgré sans anglais que monsieur a répondre la bonne réponse là, mais m'a en entendant ensemble avec moi qui sorte de réponse que moi je viens dans même monsieur, les me poser monsieur question ça yo. OK? Chaque côté nous arriver, nous oblige à demander moun parce que malgré nous mettez map là, malgré ouais nous mettez map là pour mener nous aller, il y a des map là dit nous font route et puis tout route là même nous pas gain route devant nous et puis tout map là dit nous c'est là pour nous faire. Ça veut dire que nous déjà ouais gain gon erreur qui fait là, vous comprenez? River. Up the This road? And then what? So let's follow this road straight. Of how the roads are, Yeah. GPS is not going to even look at these places. No, I get it. We are deep Yeah, this is like in the mountains. rural St. Andrew. Yeah. Yeah. The quality of life in these areas Yeah. are not the average quality of life. Most times these people don't have running water Yeah. or stuff that you would have in It's the city. Yeah. As you can see, the road is not the best. That's not the best. So if you're sick up here and you need to get to the hospital, It's gonna take a while. Yeah, I can imagine. Up in the hills. once you're in Jamaica and you're in the mountains or any countryside, don't always rely on GPS. It's always best to Ask someone. locals Yeah. if you're on the right path, because it's very easy to get lost. That makes sense. Trying to find Bowden Hill, the Falling Edge River. Turn left. Once I get to the square, turn left. And just continue straight. Okay, thank you. All right. Looks like we're on the right track. We got some goats here. Yep. We have some goats. Somebody's building something here. Got some stores here. Here we have a fire station. A fire station. Yep. Stone Hill Fire Station. Okay. Alright, Erie Castle Road, let's go. Looks like the road that we saw in the video. Looks a little bit like it to me. But you see, One more check. you see. Afternoon, we're trying to get to Bowden Hill. No, I'm not sure. I'm not come from there yet. Okay, alright. All right. They don't look like delivery. So, just like I was telling you, right? You see how we're gonna go somewhere and we just looked it up on YouTube? Alright. Now, if I'm coming from the outside, all I gotta do is find that person's contact and call them. You've been here, man, I wanted to go here, I wanna go there. Can you take me? Can you know what I mean? Right. That's how it works. Exactly. All you can see is mountains. Mountains, up in the mountains, I love it. We can learn more about Jamaica as we go. No problem. So, as far as driving, right? Of course, you have car insurance and all of that. So, you get into an accident, same process as the US, you go to the shop, they fix it or whatever, what have you, right? Same thing. Okay. So pretty much as a... Ça dit, tout autant nous pralé, n'a pas de moun qui bon pour nous faire, n'a pas de moun côté Falling Edge River, côté Falling Edge River, vous comprenez? Et Waterfall là, vous comprenez? Ça veut dire que vous pouvez avoir une direction. Yo te vin di nou gon moment que gon bridge pour nous passer, depuis nous passer bridge là, nous censé arriver. Nous pral wè signe qui marque Falling Edge River là, ça veut dire nous connaît nous près, nous pas trop loin. Bon, c'est comme ça là mes amis, on nous garder ensemble avec moi parce que moi vraiment voulais pour nous ouais comment trafic là te, comment trajet a te, comment zone nan yé, comment monde nan yé, comment belle comment ça rele. Bel feeling voyager dans monde ça yo dans pays ça yo, dans pays Caraïbes ça yo, c'est bagay qui faut nostalgie, vous comprenez? C'est bagay qui faut nostalgie des pays pauvres. Vous ensemble de là, bon. Ben, ça me dit. On a avancé nous Jamaïque. N'a continué à aller, n'a cherché waterfall là, Falling Edge River en gade. Nous censé arriver, là nous arriver, fait ça nous arriver, après nous arriver un côté gon l'école en face là. Vous comprenez, route là te gen plusieurs monde. Il était monté monde descendre monde, il était monté, il était tourner tête monde en haut. Vous comprenez? Nous arriver n'a après gon ti l'école là et côté l'école là et monsieur parqué, là nous pral entrer kounya là en dedans. Nous venons joindre on l'épée ensemble avec un autre monsieur qui a coupé bambou modèle bail ça yo et on vient faire me connaître que c'est nèg ça qui gère de l'eau en parlant de pas connait exactement qui ça fait pour gérer de l'eau mais c'est eux qui gère de l'eau yo mandé nous pour nous payer pour nous rentrer
Vous comprenez? N'a pas moi payer monsieur là normalement et pour nous entrer. Me dit merci, quittez nous entrer, nous allons relax nous, vous comprenez? Pas poser question, vous comprenez? Nous entrer, nous pour aller là qu'on y a là pour nous faire nous pour nous aller côté de l'eau. So we are here. We made it. All right, there are no signs up here, no signs. We made it all the way through. All right, so if you are coming here, just keep going even if you don't see the signs. But here, look at it. In the middle of nowhere, right? You made it to the school, that means we're here. My Uber driver takes me here, and I'm here. We're gonna go check out this fall. Let's go. Come. How's it going? So you're paying $1,000 Okay, yeah. You go, sir. Blessings. Bless up, fire. Bless up. All right, guys, so as you can see, you do have to pay. It's $500 a piece, $500 per person. So I paid them $1,000. We got some bamboo. Blessings, brother. Check it out. Blessings. So just go on YouTube and type it in. Who is Herbie? I said the content. All right? Big up yourself, fire. Big up, okay? All right. This is it. All right, no problem. Yes, sir. All right, guys, the Haitian man is here. All right? Careful on that bridge. All right, look at the bridge. Look at it. Bamboo bridge. Bridge made out of bamboo. Cool stuff. All right. And that's river water. Yeah. All right, guys. Careful not to fall here. That will be a very bad day. All right, guys. Let me see if my thing is recording, because I don't want to make any mistake. Test. Yes, we are recording. We are live. All right, guys. We have made it. Well, not yet. We still got to walk. It's about maybe a 15-minute walk, right? Okay. Walk in the woods. All right, y'all. Y'all tell me if y'all been here before, all right? Tell me in the comments if you've been here before, or did I just discover something, all right? I'm like Christopher Columbus. I discovered this place. I discovered it. So, yeah, tell me if you've been here, if you liked it. Tell me in the comments. And if you haven't, maybe it's something that you need to check out. So I'll tell you for sure when I get there, if it's something that... Et wap ka wè route yo, son ti route Jounen ke liye, nou marché, entre nan bois, sorti nan bois, entre nan bois, sorti nan bois, n'apre gen ti kote ke pou nou jambe, yo fè route à bambou, vous comprenez? Yo fè route à bambou pour nous ka passer, pour nous jambe, pour nous aller, pour nous continuer. Mais pour bien dire, gen falaise et sous main droite, gen falaise sous main gauche côté que ou rive, sous son monde qui paie route, li ka pas facile pour vous comprenez? Et parce que gen côté ti route yo gis, gen côté terre glissé, songez me de que la pluie tap tomber dans journée. C'est côté que sous ta glissé tombe en bas, li pas belle, li pas bah yo pas belle nan mon, sous ta glissé tombe en bas, vous comprenez? Et bon, ça veut dire que nous continuons à aller, nous m'a parler, on prend m'a expliquer en qualité de bagaille, en gade. God. All right. We got to freshen up a bit. Jesus, guys. We keep going. Than I thought. Oh, what I got myself into here. All right. Suck it up. Jesus. Look at this, guys. It's very dangerous up here. Look, you do not want to fall down here. Very dangerous. It's quite dangerous. All right. And it rained, so the ground is slippery, right? You don't want to slip and fall here. Look at that. You slip and fall here, you get to meet God. And we're not ready to meet God, I don't think. Not yet. All right, guys. We're getting close. I can hear the water. I can hear it. All right. I made all this way just to see this. Oh, this way just to see this beauty. All right. Check. Bon, mes amis, on allait ensemble avec moi, on nous garder, on nous comment bagay yo ye, on plonge. Nous ka wè, drapeau a pas quitté moi mes amis, drapeau a toujours dans l'épaule droite là, n'a continuer travail là. N'a explorer, vous comprenez, et puis tout n'a presque arrivé. Nous censé presque arrivé. Moi a monté dans monde là, n'a bagage, j'aime dire non, la pluie t'a tombé, so faut nous faire attention pour pied ne pas glisser pour ne pas tomber.
et nous pour aller n'a pas entrer nous a réussi river m'tande de l'eau nous réussi à priver les river qu'on y a là et yon nan bagay que m'pas de faire erreur ça me dédiquette faut que moi entrer dans de l'eau faut mouiller comme quand même pas ta arriver là pour me pas mouiller comme moi malgré de l'eau a été frette oui de l'eau a été frette m'diquette frette pas frette faut mouiller comme quand même pour me prendre petit bénédiction dans Jamaïque là ou pas j'aime connaît vous comprenez moi mouiller comme moi nous moi là m'a enjoy. We're not ready to meet God, I don't think. Not yet. All right, guys. We can hear it. All right. I made all this way just to see this. Oh, this way just to see this beauty. All right. Check it out. Whoa. Here it is, guys. I made it. Finally. Here we go. It was all worth it. Was it worth it? You damn Skippy. You damn right it was. And it's not deep. I can actually go in and enjoy a little bit. Guys, the Haitian explorer made it here. All right? I made it. Yes, the Haitian explorer made it here. Look at this. All right, guys. I'm not gonna make it all the way this way and not go in. At least for a minute. Just gonna go for a quick minute, okay? Hold on. Almost like the part where the water runs. It's slow. It's red, right? All right. I just want to wet my feet, that's all. But it's cold. It's cold. Woo! It's cold. All right, y'all. I'm in here. It's cold. They said no swimming, by the way. So I should tell you. It says no swimming. There's a sign that says no swimming, but I'm not gonna go swimming, obviously. But I had to get in here, at least get the water on me quickly. I can't wet the mic. It's cold. Ah! God damn. It's cold. It is really cold, my brother. But I'm not gonna come here and not get myself wet. That's not happening. Even though I can't swim. This will happen. All right, my brother. I'm quite happy. It's all worth it. Oh, what's that real? That lady said, I'm in Jamaica. Where are you? The United States. Right? You eating hamburger? McDonald's? Look at this. Look at that. We have to live. We gotta go back to the caveman. We have to live. They got us believing some crap. This is all for free. It's supposed to be for free. We're not supposed to be paying for these. Right? Oh, we gotta live. Oh, guys. You should absolutely do this. This is just one waterfall. I'm sure they have plenty, hundreds, maybe like this, even better here in Jamaica. And not just Jamaica, anywhere in the world, man. Haiti, Trinidad, you know, anywhere in the world, we have this. I am so happy to be here. I'm happy you're here with me. Please like, comment, and subscribe. It was a long walk, okay? And share, like, you know how it goes. All right, it's a long walk, okay? So we try to make our way back. But here I am, man. The Haitian explorer made it. I saw God. That's what that felt like. I saw God, okay? Oh, the water is so nice, cold. Oh man. Now, gotta make the way back now. So, you come here and you just relax, yeah? We're gonna head back, guys. All right? I'll put the name, the description, and where it is, the location, and all of that. How we got here. So if you are interested in coming here, and I can tell you what it's going to take to get here. It wasn't so bad. We are out. We are out, guys. There it is. So, if you've watched this journey, thank you for watching. Please leave me a comment. Let me know what you think about it. If you've been here, if you want to come here, did you like it? Did you not like it? Do you plan to come here? Yeah. Let me know in the comments. Thank you for watching. Until then, bless up. What's up, guys? Back for another quick one. So, a friend of mine owns
someone I met on IG, right? A friend of mine, IG friend, owns a restaurant. He owns a mixed food. He's a chef here in Kingston. And so I thought that I would show up there. I've never been there before, but I thought I would just show up to support, you know, and get some food too, because I am hungry. So I called in my Uber. It's on the way. So we're going to go out, see. I don't even know, you know, if this thing is open right now. But we're gonna go see. Hopefully it's open and I can get some food. We can show some support. That would be good. All right. So I'll wait till as I get closer, I'll put you guys on. You can see what type of food he has, what type of food they make, and show some support. All right. So let's do that. Pretty slow. Now purchase water, you can go over here. Yep. Chicken and barbecue Friday. No curry chicken? Curry chicken? No, that's finished. Finished. Yeah. No jerk pork, nothing? No. Damn. Only fried chicken. I was gonna get like some curry or something. Thank you. They don't have big bottles. I need big. No, like big bottles. Yeah, man, no problem. Malgré que moi pas fait un pile temps dans waterfall là. Malgré que nous pas fait un pile temps dans waterfall là, mais nous t'ai bien enjoyed. Vous comprenez? Moi pas très regrette que moi t'ai allé, moi t'ai bien content de faire expérience ça, moi t'ai bien content montrer nous li tout. Et si nous gain chance que nous t'a voulu pour nous aller ouais waterfall ça pendant nous Kingston, j'aime dire nous il pas trop loin. Il y a à peine 40 minutes de côté m'té à Kingston. Ça dépend quand tu as dans Kingston là, il doit plus près tout pour vous comprenez? Et nous t'es allé, moi t'es bien enjoy, moi t'es bien. So, ça veut dire que c'est comme ça bagarre la teye et ti expérience ça yon important, songez que ça m'a dit non. Ti expérience ça est toujours important. Ti expérience ça est toujours important pour nous faire, OK? Et tout autant nous capable faire yo, c'est faire yo la vie à coûte, nous compte ça déjà. Pas rien qui garantit, demain matin pas garanti. Ça veut dire que sous gon bagay que ou a fait, spécialement sous gen tan dans l'âge 30, 40, 50, vous comprenez, sous gen tan dans l'âge qui gen tan âgé, pas mettre bagay yo pour demain encore, pas mettre pour demain. Sous gon bagay que on kote te vle aller visiter, ou te gon pays ou te toujours envie aller, ou te gen un bagay ou te envie faire. Vous comprenez ça me tout là n'importe ça lié, amen. C'est fait, OK? C'est fait ou fini. Parce que à n'importe quel moment bagay yo ka changer nan men vous comprenez, ou gen doit bien pour aujourd'hui à la demain matin ba yo pas pas possible encore. Vous comprenez? Ça veut dire que m'pas dire c'est Jamaïque, m'pas dire c'est whatever pays li a, n'importe côté li a en Afrique comme moi-même, moi son monde. C'est Afrique et Caraïbes qui intéresse. So m'a toujours dit nous Afrique et Caraïbes. Mais pour nous-mêmes, nous doit yon l'autre côté, nous doit yon l'autre continent, nous doit n'importe, nous doit côté là derrière la Karoua, nous doit dans même city qu'on était ya, nous doit dans même pays qu'on y a, il pas obligé yon l'autre pays, il pas obligé yon l'autre city, il pas obligé yon côté pour le côté corps que ou pas gagner, ou pas comprendre. Jean que m't'a expliqué tout à l'heure. Gende le ou lever côté à lever côté à pas ba l'importance gon qualité de activité gon qualité de belle bagay qui gagne dans pays ou bien dans zone que y a ou pas jamais mal ou pas jamais mal visiter ou pas jamais enjoy yo parce que c'est dans pays y ou trouver yo pas vle dire rien et pourtant c'est là que ou va venir arriver quitter zone là ou arriver quitter pays qu'on y a pour regret va les bagay côté qu'a fait qu'on pas fait.
Même gens que moi-même regrette valer bagay que te ka fait Haïti qui pas fait. Malgré moi-même moi t'es jeune, t'es petit et puis t'es capable trop facile pour moi. Mais actuellement là, moi crois qu'il y a des gens qui vivent Haïti kounya là, il y a des gens qui vivent dans l'autre pays kounya là, il y a des gens qui vivent dans Amérique là kounya là. Il y a des gens qui vivent là New York, même Floride pour que jamais visiter. Vous comprenez ça de là? Ça veut dire que il y a des gens qui doit là New York là Pennsylvania pour qu'on aller là, ça veut dire côté yo y a là yo pas prendre avantage pour aller en qualité de bagaille qui bien près ou bien en qualité de activité que yo ka fait yo pas fait. Vous pas comprendre parce que yo focus sur Jean système nan dit nous focus c'est travail dormir lever travail dormir lever. Vous pas comprendre? A dit que nous faut école nous un système travail dormir lever, payer taxes, payer ceci, payer bill, travail dormir lever, payer bill, et puis tout c'est retourner ou au grand monde ou pas gen temps régler rien. Vous pas comprendre? Tout ça que dans les pour te régler pas régler une. Vous comprenez? Pas faire erreur ça mes amis, la famille, moi dis nous pas faire erreur ça. Faut nous explorer. OK, channel ça, c'est ça que moi voulais pour me faire pour montrer nous explorer est important. Depuis c'est haïtien que ou yé, ou pas vivre Haïti, c'est yon explorer que ou yé, c'est explorer que ou a explorer parce que me connais Haïti nan que nous toutes, me connais nous toutes, nous besoin pour nous tourner, me connais nous toutes, nous besoin pour nous visiter, ça besoin venir et ça veut dire que continuer explorer l'autre côté yo. Faire éducation, apprendre, travail, faire l'argent, faire business, faire tout, comme si éclairci, comment bon ta mettre ça là. Ouvert main nous, ouvert cerveau nous pour nous continuer de quoi que les nous tourner la caille pour nous tourner avec une bonne connaissance et connaissance ça a capable aider nous toutes, la aider tout haïtien parce que si un grand haïtien bon, un pile haïtien bon tout. Vous comprenez ça de là? Les yon grand haïtien bon, en pile haïtien bon tout. Vous comprenez? Les yon haïtien qui font bagay positif et bali si pour si nous capable. Vous comprenez? Parce que les haïtiens ça arrive bon. Gan pile l'autre haïtien qui bon tout parce que c'est haïtien lié. OK? Bon, mes amis, merci d'être regardé cette vidéo ça là. Moi pas kembe ou encore m'a well. Nan yon lot vidéo pas mettre ça là. Non l'autre vidéo avec yon lot histoire. Nan yon lot pays avec même petit valise. OK mes amis. Bon, mes amis, merci d'être que nous regardez moi dis nous en pile merci. Moi apprécier nous, bon yon like, bon yon commentaire, bon yon partage mes amis. Ça c'était Falling Edge Waterfall dans Bowden Hills, Jamaica. Merci.